Darganfydda ddinas fach sy'n cynnig posibiliadau di-ddiwedd. Wedi lleoli rhwng canol y ddinas a Phenrhyn Gwyr, Mhrifysgol Abertawe yw'r lle ble mae breuddwydion mawr yn cael ei gwireddu gan ein cymuned glos ger y môr. Yn Abertawe, rydym yn estyn croeso cynnes sy'n gwneud ein cymuned yn unigryw ac yn hawdd i'w adnabod, pan gyfunir hyn am addysgu ysbrydoledig, ein cymhwysiad yn y byd go iawn a'n uchelgais di-ddiwedd, gelli di ddod o hyd i'r cydbwysedd perffaith rhwng cyflawni twf personol a llwyddiant academaidd. Mae hyn i gyd yn digwydd yn ein cymuned gefnogol a diogel sy'n ymroddedig i roi'r cyfleoedd gorau posib i ti. Gelli di ymddiried yno ni i dy dywys i'r cyfeiriad rwy ti eisiau mynd iddo, wrth i ni dy helpu i ddysgu sgiliau newydd a chreu cysylltiadau gydol oes. O ganlyniad, mae 94% o'n graddedigion mewn cyflogaeth yn ymgymryd ag astudiaethau pellach neu'n gwneud gweithgareddau eraill megis teithio ar ôl graddio. Mae ein myfyrwyr yn elwa o nifer o gyfleoedd sy'n ei galluogi i ennill profiad yn y diwydiant, datblygu meddylfryd entrepreneuraidd ac ymgymryd ag hyfforddiant mewn sgiliau cyflogadwyedd a llweddol. Maen nhw'n fwy na pharod i'r byd gwaith. Maen nhw'n gallu dylanwadu ar unrhyw ddiwydiant. Mae'r cyfleoedd yn Abertawe yn ddi-ddiwedd, boed yn wirfoddoli, yn flwyddyn dramor, yn lleoliad gwaith neu'n cael profiad ymarferol o ymchwil, rydyn ni wedi meddwl am bopeth. Mae ymrwymo i addysg uwch yn ddewis rydyn ni'n ei gymryd o ddifri, ac rydyn ni wedi ymrwymo i dy gyfnogi di bob cam o'r ffordd. Nid yw dy ddyfodol yn dechrau rhyw ddiw, mae'n dechrau yma ac mae'n dechrau heddiw. Dysga fwy drwy ymweld â'n gwefan Clirio, abertawe.ac.uk/Clirio.